Nobar kotor phaika hingke tabukbo bwkha kwlaiyo tabukbo sago kwchangma bwthai thai phaio tabukbo bwkhao kirima habu o 2004 bisini kokno muitu manjaklaiui o 2004 ni mangpli no mokol bwskango kochokmani nugui ambasa bukhasteni khulai RF ni masurai parani lukurokno khobui bini ganagunini kamini lukurok phiaba tani bagui bongni bwkhao kirima habjak tei tani bagui bukha kwlina nangjak tani bagui sago kwchangma bwthai thaina nangjak nobar kotor phaikha hingke no o kami lokni lukurokni tamo wngmani 2004 o o kok rokno tui no tini jel layano phaidi khana layano phaidi saiman layano o 2004 ni mangpli hayakeba 2004 ni kothmarok o amchaini o kamini o tiprasarokni khukhtui no tamo wngmani 2004 bisio masurai kami tei bini ganaginini kami rogo 2004 bisio salsa dolai hangkorni bisingo khopjak ambasa bukhastini khurai RF ni masurai paratei bini ganagunini kami gwnangui 2 tei 3 kilometer gwnangui kaisa chorchoria nobar kotor phaimani 2004 bisio amtwikhe o chorchoria nobar kotor phaimabai no masurai paratei bini ganagunini kami rokni nok khuk buphang waphang mal mata rokno sap khaiui kobon ribaiui pisar ribaiui oroi poroi khairibaiui nobar bai baksa chorchoria bai baksa kobon ribui khitarbai klangmani amtwikhe no chorchoria nobar kotor phaimabai Rajasthan ni morobhumi hai wngthango masurai paratei bini ganagunini kamirok oboni logi logi gana o tongma kaisa BSF camp ni khoroksa BSF juan no bo chorchoria bai nobar bai baksa kobon ri tlangui kaisa buphang kotor ni bedego kwchari tonmani mangpli bo o kamini lukurok nukha o salo oboni logi logi o 2004 ni o salo amchaini no khoroksa cherai bwsano bo kobon rio tlangui bini langma arimani mangpli nukha oboni logi logi kwbang mano baksaba yakongo khorogo dukhu manmani buphang cheri buphang waphang khorogo bokhrogo tei yang ayang kobon ribaijagui amtwikhe no o mangpli rokno muitu manjagui o salni kokno muitu manjagui tabukbo nobar kotor hayakeba nobar kitsa phanke phaikhe no o kamini lukurokni bwkhao kirima habjak sundurmani habjak o 2004 ni kokno muitu manlaiui amtwikhe no chwng masurai kamini khoroksa takhukbai o salni kokno chuno kisa khurjai sadi o salo tamo wngmani bahaikhe wngmani tei nwng mokol bai thangbai tamo nukha hinui bo bai chwng kok sana thangkhe bo subai sukrubui o salo tamo wngkha tamo wngmani tei tamo tebo kirima sisa wngkhamo omorokno sawui khwnarikha tei paithago hapangni thani bo sanmung narokha amtwi nobar twuibar buphang waphang hachuk hatak bai gwdalui tongnai lukurokni bagui amtwi nobar pubar phaikha hinkhe sak katri tonna bagui mungsasak lama hayakeba sep karinani hinui hapangni thani bo sanmung sankha o taku bumi jor phaio chini masurai parao dorona 2-3 kilometer lagye phaika do buphang jo tobai kha no kok jo tobai kha public kaisa borok trai kha dorona apuru 3 bochor mano tai serpi kaisa thika buphang o khaye per japri kha le no kok jo pai pare ses mungsa se puri kha koirani ekbare public joro joto je গ্রামবাসী tongnai rok ekbare nok hok mungsa kuri kha hai obostha bo sonong 2004 bo parang mane bo masurai para
Tini Pura Masurai Para. tini bo amti khen nobar phaiban nukjakai tong amor amti tini bo amti khen tabuk nobar phaiban nukjakai tong amor khen rok bhaige nai tong sa Amo chung so emne se bukha tabu kono koli to wa bu koli de tung sa kai to tabu kono kiriyo amo hai no basip kha je chung ki kiri to tabu kono chung no ব্যবস্থা bo সরকার বাইকে দিছি সন্ধান নাই আবো তো সাইমাল ya to kono chung to kiri সরকার no যাতে chung সেফটি খাই রিতো আবো হাই রো chung koi jabta apro koijon borok thika apuro masa chala tai serpi kaisa tika ভাইকে ঠিক না আং যেখানে মানে আং যেখানে মানে যে বুসাঙ্গত হয় এখানে লটি টংকা বা মাসা মাসা বরফ মানে খুব উড়লে এখানে খুব কষ্ট হয় এখানে ইয়াং ইয়াং পেদে কথা নাই এখানে পাওয়া এখানে পালাই করা মানে ঠিক কই দা norok ko amti nunuk kha himan sei kubui no abo norok mokol bai thang bai nunuk kha amti ro mokol bai thang bai no kha chung chung to ang to masurai parani sei staniyo ni sang aroni serpi je lot kai to mane abo no kha public je to betik nangye bu khogo paye ঠিক আছে là ra bu học tro được vay nó cho áo cái xí đồ chiều rồi là thầy có cái chỗ rồi cái nào là thầy ai nó mà ít sao sau nó không mà bỏ 2004 chúng áo cái giá thì mà cũng sống không আবার পরে তা 10-15 বছর কাছে কাছে আবলে বিরাট নৌরো em bu phòng gia đình হলে বে nó সাতা সাতা কে আর জায়গা তো ঠিক এই থাকে আবার phòng মানেও সুসাগক দিও থই থাকা অমনি লগে লগে অ জরাওয়ানো जों অ কক্তমানো থুমনা থাংতানিওনো जों খরকসা আমচানিনো অক্রা হায়াকেবা চাক্রানো গানাও মাनै বনো जों बिनि नक्सि बानिया खायनानि हायाकेबा फालनानि बागै खावै तंमाने नुगै जों बबाइबो कक सावते अ सालनि मांफ्ले बाहाय ओंमानि तै बिनि बानियारok बाहाय ओंतong हायाकेबा उ नक्सिरokno bo bahaykei tui phal tong tei bwswke phal tong borokrok paida tong hayakeba amtwkhe phaltani kuno jwngjal dachai tong omorokno tuibo जों bobai kok samani প্রায় 10 বছর ওয়ারও তিলাম ব্যবসা খেমকে তো 30 বছর আগে সিমি খেমেছে নমো বরন সিমি তো বই এখানে সালাম বইটাই তুই মুম্মনস নাম সব নাংবা bui da tanai normori phai বইটাই hingke nongom pore yang phalota ke mane busuk rok kai phalai jaman mane dinot butirok ঠিক করে আবার কোন সময় দিনা যাব ফামে কোন সময় তাকলে কেউ ইয়া সেমের উঠে 5,000 10,000 12,000 20,000 থেকে ফামে kaisa busuke phalno mothao busuke phal তাকলে মো 10 টাকা আছে ব মোটা খাজাকে 10 মোটা 10 মোটা 100 টাকা nomo bahike phal namo dino bahike paijak namo boron borok pai namo আর গাড়ি নিবো অনো পাইও acha acha সময় সময় যে না যাবো সময় যে না যাবে আপনি nungke alada samung daklai এ আলাদা সামগ্র খাইও টুকটাক tomaklai ও লাঠি ও বাই ফালবো